Сара иҭысхуеит анасыԥ. Ари ацәыргақәҵа ахьӡ машәыршақә иалхымызт. Асахьақәа зегьы ирнубаалоит ахәыҷқәа рылшарақәа шыԥкугьы, рдунеихәаԥшышьа шылашоу. Амра, ашәҭқәа, аԥхынра, убла хызкуа аԥшшәқәа. Абарҭ ракәын ирныԥшуаз ахәыҷқәа русумҭақәа. Ареабилитациа ацентр аартуижьҭеи абар уажәшьҭа ҩышықәсоуп. Уи хырхарҭа рацәала зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа аус рыдырулоит. Ари ареабилитациатә центр ахәыҷқәа, аневрологиатә чымазарақәа змоу, рнапы аҟазашьа, аҟазара алызкуа ахәыҷқәа, абри арт-терапиа ҳәа захьӡу аҽазыҟаҵарақәа зызку ҳцентр аҿы реилаҟазашьа. Ацәыргақәҵа аиҿкаараҿы абар уажәшьҭа ҩышықәсоуп ареабилитациа центр ацхыраара анаҭоижьҭеи амобилтә еимадара Аҟәафон. Ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵақәа зылшара ԥку ахәыҷқәа хымԥада ргәалаҟазаара шьҭырхуеит, агәыӷрагьы рнаҭоит. Дара рыҩныҵҟатәи рдунеи русумҭа хәыҷқәа ирныԥшуеит. Угәы унархьуеит, ҳәарада, аха сара сзыҳәан сагьгәырӷьоит, избан акәзар, арҭ ахәыҷқәа иахьа ицәырҵит. Чымазцәак раҳасабала акәымкәа, ауаажәлар зегьы ирбо, русумҭақәа ирыхәаԥшуа, иахьырбо даргьы ргәалаҟазаара шьҭыҵуеит. Иуадаҩуп агәрагара араҟа ицәыргақәҵоу аусумҭақәа ахәыҷқәа рнапала иҟаҵоуп ҳәа, убасҟак иҵаулоуп урҭ рҵакы. Ацәыргақәҵа хықәкыс иамоуп зылшара ԥку ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара, ауаа радыԥхьалара. Амобилтә еимадара Аҟәафон акәзар, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа есқьынгьы ирхаҵгылоит. Наала Қаҩԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.